Manatan Sanjay Tudu Unia aya katha opportunities for emerging Santali writers noa chetan re aya katha dohoya ona khatir te nehorai kana Manatan Sanjay Tudu Pohilote joharin chalakwa bunga buru ko ona saute koy paadare jahai purudul ko muthan do mena do ungu ko janga purai ni re nya hoto do god johar ona saute tehei noa pegel turuyana All India Santali Writers Association aja helmel re holaran marang pera jahai do aburan Rashtrapati Manatiya Draupadi Murmu uniteno nya johar inchaleda ona tayom tehen jaha nitu session re manatan chairperson manatan Photik Murmu pera lekate bon nyam kat kuwa manatan Ramrai Majhi manatan RC Tudu manatan Shiv Shankar Kendwan ar papers lekate bon nyam kadya manatan Ganesh Marandi ar no session re vote of thanks abonai manatan Bhagubaske sanam kore taheina inya johar ar noa mandere seterakan sanam onoliya koten inya johar ar sur sain khon seterakan goba daya takore taheina inya johar ar inkun uding boya misre kore taheina inya chocher dularasis nia session rea inya topics do opportunity for emerging Santali writers mendo nawa Santali onoliya kwa sujog Santali parsi do usti gutia parsi kana noa do adi mare ar kisar parsi kana noa bharat disum rea adi subare parsi gharos rea changa mena akada mittang parsi do ekhen katha fm chapal rea horase madhyam to bang kana akil gyan hamet ar charcha ma hege ona saute arichali sereng binti bakher kahani kudum lecture nemachar dhorom korom bongaburu ona saute jopra mena akada aburen mare onuliya ko manatan Sadhuramchand Murmu manatan Pandit Raghunath Murmu manatan Ramdas Tudu Reska manatan Sarada Prasad Kisku abo Santali sahit ko charcha akada adi gorob reyag katha tehin ona parsi te abo sahit bon charcha dareyak kana juwan ko nito laha hiju lagaw bona sahit bagan sajaw sapra huyuk tabona ado kan abo lay lakchar dhorom korom arichali mitte tumji kate tol dohoy mabon nongkana juwan ko juwan onoliya ko adi lekan sujog se subida mena kada jaha do juwan ko nit noa sahit charcha re chet ko subida ko nyama ona ke bon nyel lege nit juwan onoliya ko adi lekan sujog subida mena kada mit re men ganoa field nit abo talare adi lekan sujog hejakana all bill talate sanam dharti jakat ama uprum em doho dareya eta parsian hor ko saute abo Santali parsi charcha kate ama uprum doho dareya nit noa juwan oktore somaj reya arichali ko khondron kate ol tol dareya abon ado kan abo serwa abo sanam lekan arichali noa ko samtaw kate ol tol dareya abon nongka ge kahani onolhe gamam nagam onubad bon ol dareya ona ko ge ol kate potrika patham kore bon em dareya sasapara goten ho ona ko nyel kate judi abo ona bhulbanti soje kate ko chapa sodor lekhan juwan ko all bill re arhon udgao ko nyama social media talate dosar re social media talate ho abo juwan onoliya ko bon laha dareya nit do YouTube Twitter Instagram Facebook talate nongkana juwan ko all bill adi kajak nyelok kana se adi gan kon ko laha hijuk kan tabona abo all bill tarare se nitu nyelok kana jaha do Delhi Sahitya Academy pahta khon abo sirpa juwan ko lagate sirpa ko cha em chaleda jaha do juwan ko lagate sirpa ar ona saute miten scheme nawa scheme ko
बनाव कदा दिल्ली एकेडमी खन जहाँ दो कना नवोदय स्कीम जुवन को लगाते नवोदय स्कीम जहाँ दो ऑल बिली दाय मेनखान छापा पुथी छापा सदर रे बाय दाड़िया कना उनी लगाते ओना नवोदय स्कीम मिटन चालू कदा को ओना नवोदय स्कीम रे उनी आया पुथी छापा सदर दाड़िया और मिटन जहाँ दो ऑल इंडिया मल्टी लैंग्वेज यंग पोएट मीट नोआ रे हो अब जुवन ओनलिया को नोआ को सेलेद दाड़िया एनखान उनको हो हापेन दिन रे आकुआ उद्गव से गड़ो को न्यामा ओना बात करते हो जेलोआ सरकारी गड़ो सपोर्ट दो अब नित उनका दो बांग नेल कना जे सरकारी भाबते अब जुवन को से अब ओनलिया को गड़ो दाड़े बना नोंकना दो बांग नेल कना मेनखान करी लई तारा गनोआ पश्चिम बांग्ला रे जहाँ दो कना शारदा प्रसाद किस्कु स्मृति पुरस्कार नोआ दो एथोप कना नोआ दो एथोप लेना 2004 साल रे 13 अक्टूबर ओना दो पहिलो ते एथोप लेना जुवन को बखराते जहाँ दो 50 सेरमा उमेर खन कम उमेरान को ओना शिल्प को नाम दाड़िया मेनखान नितो दो ओना दो जतो हर सानाम हर को नाम दाड़िया नोंकना आदिगान सुजोग सुविधा मेना अब जुवन को लगा सानताड़ी पारसी सामेत चार्चाव लगते आदिगान सुजोग सुविधा मेना कदा इनहा अदो बिसी दो बन मेना मुचाद रे अब बन बाड़ाया जुग बदल साव सावते मानमी बन बदल चालाक कना ओनाते अब आदब कान जहाँ आरिचाली नोआ को हर सामटाव लगते जुवन को हिजु एका लग कना आदिगान अब आरिचाली अब नेल कदा बन मानमी जानाम खन गुजु हारी अब आरिचाली तला तेगे पारमुआ आरिचाली तला तेगे हुयुआ और नोआ हो नेल कना जे अब सेरेन दुरंग जानाम खन गुजु हारी जतो अक्तर ना इत सेरेन मेना कदा नोना को दो दिन दिन ते आट चाबाक कना नितो नेलोआ नो काटी जुदी मेल लेखान गानोआ जे नितो नेलोक कना नोआ को आदब कना जहाँ दो नेल नेलते हापेन दिन रे जहाँ को हिजु को उनको को नोआ को एकदम को आट उतरा ओनाते मेन दो जुवन को लाहा हिक कते अब आरिचाली आगाम नागाम जहाँ को मेना तबना ओना को ऑल तोल कते आवन सार सादलेया से ओना दो डॉक्यूमेंटरी ताहेना ओनाते मेन दो सानाम जुवन को मिट कते अब जहाँ साहित्य बागवान बन तोल मिदा तोल दोहया और अब पारसी साहित्य बन चार्चाव दिया अदो बिसी कथा बांग मिन कते इया हुडिन माछा जहाँ पेपर्स ताहे कना नोआ दो नोडे मुचाद किदा मा इनकान मुचाद जोहार अडी सरहाव मानतान संजय टुडू अडी खाटो कथाते जुवन को ओका लका कते आकवा पुथी पोतब को छापा दाड़े ओका खन ओका सरकारी गड़ो को नाम दाड़े से ओका लेकाते छापा रेना उद्गव को नामा ओना लगी हो व्यवस्था मेना मेनते उनी लई आंजमात बनाय नोआ को तेते एम लगिते अडी अडी सरहाव इन चलाई कना।